Ernest Hemingway, Tüm Öyküler, Deretepe Kar. Kablolu tren bir kez daha sıçradı ve sonra durdu. Daha ileri gidemiyordu. Kar yolun üzerinde kas katı toplanmıştı. Dağın korumasız kısmını süpüren şiddetli rüzgar, karlı yüzeyi önüne katıp kabuktan bir rüzgarlığa dönüştürmüştü. Yük vagonundaki kayaklarını cilalamakla meşgul olan Nick, botlarını metal plakaların içine itip mengeneyi sıkıca kapadı. Arabanın yan tarafından sertleşmiş rüzgarlığın üzerine atlayıp döndü ve sopalarını da arkasından sürükleyerek hızla bayır aşağı inmeye başladı. George aşağıdaki beyazlığın içinde bir belirip bir kayboluyordu. Yamaçtaki dik bir kıvrımdan aşağı kayarken yaptığı sıçrama ve ani iniş Nick'in aklını başından alıyor ve ona sadece bedenindeki o muhteşem uçma ve düşme hissini bırakıyordu. Hafifçe yükseldi ve sonra uzun ve dik son yamaçtan aşağı, daha aşağı, gittikçe artan bir hızla indikçe karın ayaklarının altından kayıp gittiğini hissetti. Çekim merkezini mümkünce alçakta tutmak için öyle bir çömelmişti ki neredeyse kayakların üzerine oturacaktı. Kar kum fırtınası gibi akıp gidiyordu ve Nick çok hızlı olduğunun farkındaydı. Ama yavaşlamadı. Kendini koyverip düşmeye niyeti yoktu. Sonra rüzgarın boşluğa bıraktığı bir parça yumuşak kar onu düşürünce kayakları birbirine çarptı ve Nick kendini vurulmuş bir tavşan gibi hissederek yuvarlandı. Yuvarlandı ve bacakları çapraz, kayakları dimdik yukarı bakar halde burnu ve kulakları karla dolu sıkışıp kaldı. George, yamacın biraz aşağısında ayağa kalkıp elleriyle vurarak rüzgarlığının üzerindeki karları silkeledi. "Şiir gibi indim Mike," diye seslendi Nick'e. "Kar berbat, çok yumuşak. Beni de aynı şekilde paketledi." "Dağ geçidinin üstü nasıl?" Nick sırtının üzerinde yatarken kayaklarını havaya doğru sallayıp ayağa kalktı. "Solda kalman gerekiyor. Hızlı ve iyi bir düşüş, sonra da çit olduğu için dönüp yan şekilde durmak lazım." "Bekle de birlikte yapalım." "Hayır, önce sen. Dağ geçidinde ne yapacağını görmek istiyorum." Nick Adams, geniş sırtı ve sarı saçları hala biraz karlı halde George'un yanından geçti ve sonra kayakları kenarda kaymaya başlayınca düştü. Ve kristal tozunu andıran karın üzerinde hiddetli bir ıslık sesi çıkardı. Dalgalar halinde yükselen yarıklarda yukarı aşağı giderken bir yüzeye çıkıyor, bir dibi boyluyordu sanki. Sol tarafta kaldı ve nihayet dizleri sıkıca birbirine kenetlenmiş ve bedene bir vidayı sıkılaştırırcasına dönmüş halde çite doğru hızla ilerlerken kayaklarını her yanı kara boğacak kadar sert bir şekilde sağa çevirip dağın eteğine ve çite paralel hale gelip hızını düşürdü. Tepenin yukarısına baktı. George diz çökmüş telemark pozisyonunda aşağı iniyordu. Bir bacağı önde ve bükük durumda. Diğeri arkadaydı. Sopaları bir böceğin ince bacakları gibi havada asılı duruyor, yüzeye değdikçe karları kaldırıyor ve nihayet bacaklarının biri bükük, diğeri düz duran bu figür sağa doğru güzel bir kıvrımla çömeliyor, bacaklar öne arkaya gidiyor, beden sallanmanın etkisiyle sarkıyor, sopalar kıvrımı ışık noktaları gibi vurguluyor ve hiddetli bir kar bulutu oluşturuyordu. "Dönüp paralel durmaktan korkuyorum," dedi George. "Kar fazla derindi. Sen çok güzel yaptın." "Ben bacağımla telemark yapamıyorum," dedi Nick. Nick, tel çitin üst kısmını kayağıyla indirdi ve George da üzerinden kayıp geçti. Nick onu yola kadar takip etti. Dizleri bükülü halde yol boyunca ilerleyip bir çam ormanına girdiler. Yol, ekiplerin kütükleri çekmesi sonucunda parlak bir buza, lekeli bir portakal rengine ve tütün sarısına dönüşmüştü. Kayakçılar yolun yan tarafı boyunca uzayan karların üzerinden gidiyordu. Yol keskin bir inişte bir dereye çıkıp sonra tepe yukarı dümdüz ilerliyordu. Ormanın içinde uzun saçaklı, hava koşullarının yıprattığı yüksek bir bina vardı. Ağaçların arasından soluk sarı renkteymiş gibi görünüyordu. Yaklaştıkça pencere çerçevelerinin yeşil olduğunu gördüler. Boyalar dökülüyordu. Nick kelepçeleri kayak sopalarından biriyle vurarak gevşetti ve kayakları da çıkarıp attı.
Buradan sonrasında taşırız artık dedi. Kayakları omzuna atıp topuklardaki çivileri buzlu zemine vurarak dik yolu tırmanmaya başladı. George'un arkasında nefes alıp verdiğini ve topuklarını yere vurduğunu duyabiliyordu. Kayakları hanın yan tarafına yığıp birbirlerinin pantolonundaki karı silktiler. Ayaklarını serçe yere vurup botlarındaki karı temizlediler ve içeri girdiler. İçerisi epey karanlıktı. Odanın köşesinde kocaman porselen bir soba parıldıyordu. Tavan alçaktı ve odanın her iki tarafında koyu renkli, şarap lekeli masaların arkasında uzanan düzgün sıralar vardı. İki İsviçreli ağızlarında pipoları ve yeni yapılmış bulanık şaraplarıyla sobanın yanında oturuyorlardı. Çocuklar ceketlerini çıkarıp sobanın diğer tarafındaki duvara karşı oturdular. Yan odadan gelen şarkı söyleme sesi kesildi ve kapıdan giren mavi önlüklü kız onlara ne içmek istediklerini sordu. Bir şişe Sion dedi Nick. Uyar mı Giç? Tabii ki dedi George. Sen şaraptan benden daha iyi anlıyorsun. Ben hepsini seviyorum. Kız dışarı çıktı. Başka hiçbir şey kaymanın verdiği zevki veremez. Öyle değil mi dedi Nick. Uzun bir eğitimde yaptığın o ilk inişin verdiği hissi. Hah dedi George. Kelimelerle anlatılamayacak kadar muhteşem. Kız şarabı getirdi. Mantarla biraz sorun yaşasalar da Nick nihayet şişeyi açmayı başardı. Kız çıktı ve sonra yan odadan şarkı söyleyen sesi geldi. İçindeki mantar parçacıklarının bir önemi yok dedi Nick. Pasta var mıdır acaba? Soralım. Kız içeri girdiğinde Nick önlüğünün şişkin hamile karnını örttüğünü fark etti. İlk geldiğinde neden görmemiştim ki diye düşündü. Söylediğin neydi diye sordu kıza. Opera, Alman operası. Bu konuyu konuşmaya pek hevesli görünmüyordu. Biraz elmalı turtamız var isterseniz. Pek dost canlısı değil ha dedi George. Sonuçta bizi tanımıyor ve belki de şarkı söylemesiyle dalga geçeceğimizi sandı. Almanca konuştukları şu yukarı kesimden muhtemelen ve burada bulunma konusunda hassas davranıyor olabilir. Bir de karnında şu evlenmeden yaptığı çocuk var ve haliyle hassas. Evli olmadığını nereden biliyorsun? Yüzük yok. Çok fena. Buralarda hamile kalana kadar evlenmiyor kızlar. Kapı açıldı ve yolun yukarısından bir grup oduncu botlarını yere vurarak içeri daldı. Garson kız gruba 3 litre yeni yapılmış şarap getirdi. Güruh 2 masaya yayıldı, şapkalarını çıkardılar ve kimi duvara kimi masaya yaslı şekilde sigara içip sessizce oturmaya başladılar. Dışarıda tahta kızaklar üzerindeki atlar kafalarını salladıkça çıngıraklarından ahenksiz şıngırtılar çıkıyordu. George ve Nick hayatlarından memnundu. İyi anlaşıyorlardı. Eve dönüş yolunun uzun olduğunu farkındaydılar. Okula ne zaman dönmen gerekiyor diye sordu Nick. Bu gece diye yanıtladı George. Montreux'den 10:40'da yetişmem lazım. Keşke kalsaydın. Dent du Lys yapardık beraber. Eğitilmem gerekiyor dedi George. Ah be Mike, birlikte bronzlaşırdık değil mi? Kayakları alıp trenle güzel eğimleri olan bir yere gider ve sonra durmayıp barlarda konaklar, sonra doğrudan Oberland'a gidip Valais'e çıkar, Engadine'yi boydan boya geçip sırt çantalarımıza sadece ufak bir tamir çantası, fazladan birkaç süveter ve pijama alır, okulu da boş verirdik. Evet ve o taraftaki Schwarzwald'e de giderdik. Tanrım ne muhteşem yerler. Geçen yaz balığa gittiğin yer orası değil mi? Evet. Turtayı yiyip şarabın kalanını bitirdiler. George duvara yaslanıp gözlerini kapadı. Şarap hep böyle yapıyor beni dedi. Kötü müsün diye sordu Nick. Hayır iyiyim ama bir tuhaf hissediyorum. Biliyorum dedi Nick. Elbette dedi George. Bir şişe daha söylesek mi diye sordu Nick. Benim için değil dedi George. Orada öylece oturdular. Nick'in dirsekleri masanın üstünde, George ise duvara yığılmış halde. Helen'in bebeği mi olacak dedi George duvardan masaya doğru gelerek. Evet. Ne zaman? Önümüzdeki yaz sonu. Mutlu musun? Evet, şu an öyleyim. Birleşik Devletlere geri dönecek misin? Sanırım. Bunu istiyor musun? Hayır. Peki ya Helen? Hayır. George sessizce oturdu, boş şişeye ve boş bardaklara baktı. Berbat bir şey, değil mi dedi. Hayır, tam olarak öyle denemez dedi Nick. Neden? Bilmiyorum dedi Nick. Birleşik Devletler'de birlikte kaymaya gidecek misiniz diye sordu George.
Bilmiyorum dedi Nick. Oralarda pek dağ yok dedi George. Öyle dedi Nick. Fazla kayalık. Kerestelik çok ağaç var ve çok da uzakta zaten hepsi. Evet dedi George. Kaliforniya'da da öyle. Evet dedi Nick. Benim gittiğim her yerde öyle. İsviçreliler kalkıp ödeme yaptıktan sonra gittiler. Keşke İsviçreli olsaydık dedi George. Hepsinin guatrı var dedi Nick. İnanmıyorum ben buna dedi George. Ben de dedi Nick. Gülüştüler. Belki de bir daha hiç birlikte kayak yapamayacağız Nick dedi George. Gitmek zorundayız dedi Nick. Sen gelemezsen bir anlamı olmaz ki. Tamam gideriz dedi George. Buna mecburuz diye onayladı Nick. Keşke buna söz verebilseydik dedi George. Nick ayağa kalktı, rüzgarlığının önünü sıkı sıkı kapattı. George'un üzerinden eğilip duvara yaslı halde duran 2 kayak sopasını aldı ve bir tanesini yere sapladı. Söz vermenin bir anlamı yok dedi. Kapıyı açıp dışarı çıktılar. Hava çok soğuktu. Kar sertleşip kabuk gibi olmuştu. Yol tepeyi tırmanıp çam ağaçlarının içine doğru gidiyordu. Kayaklarını bıraktıkları yerden aldılar. Nick eldivenlerini giydi. George kayaklarını omuzlamış ve yola çıkmıştı bile. Birlikte eve giden yolu kat edeceklerdi şimdi.